1, 2, 3, 4. Ada di 4 kali track ya teman-teman, cukup banyak juga untuk unit dari Monel Maestro yang new series nih, bagus banget untuk unitnya, bisa kalian lihat ya, ada beberapa pilihan warna. Untuk unit ini memakai tabung Monel ya, pastinya di tekanan angin maksimalnya ada di 5000 PSI, namun namanya di 4000 PSI. Sudah ada visir yang paten juga, sudah support untuk dipasang untuk teleskopnya juga pastinya. Untuk unit ini menggunakan single shoot. Kita coba untuk suaranya, 1, 2, 3. Nah, untuk suaranya udah cukup kencang juga ya teman-teman. Untuk unit ini pastinya ready untuk medium hingga big game juga. Nah, buat kalian yang berminat, harganya cuma di 1.550.000 saja. Buat kalian yang ingin keep unitnya, tinggal kalian screenshot dan kirim ke WA kita saja.